Кашни япаланах икӗ енӗ пур. Ырӑлӑх парнелекен кӑвак ҫулӑм та унпа асӑрханмасӑр усӑ курсан инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫак кунсенче Шупашкарта виҫӗ ҫын шар курнӑ. Вӗсем газ сӗрӗмӗпе наркӑмӑшланнин сӑлтавӗ хваттерте сывлӑша туртакан хатӗр пулманнипе ҫыхӑннӑ. Синкерлӗ лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗпчерӗ. Патрис Лумумба урамӗнче вырнаҫнӑ ҫуртра кӗтмен инкек тухни тӳрех вун-вун ҫынна ура ҫине тӑратнӑ. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пӗр хӗрарӑм икӗ хӗрӗпе газ сӗрӗмӗпе наркӑмӑшланнине пӗлсен ҫемье пуҫлӑхӗ кӳршӗ хваттерте пурӑнакан Надежда Братикинӑна чӗннӗ. Шӑнкӑрав парсан хӗрарӑм тӳрех пӗрремӗш пулӑшу пама васканӑ. Тӑхӑрсам иртсен, кӳршӗ ачипеле Шаккарӗ те алӑка уҫрӑм та каҫрӑм. Арӑмӗ вообще япӑхчӗ, калаҫаймастчӗ те. Кӗҫӗн хӗрӗ кӑвакарса пыратчӗ уже, сывлама йывӑрччӗ ӑна. Вара эпир айӑккӑн хутӑмӑр та нашатырка сывлаттартӑмӑр, чӗлхине, ҫӑварне уҫрӑмӑр, чӗлхине антарса яма пулӑшмарӑмӑр уже. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем вырӑна вӑхӑтлӑ ҫитни кил-йыша инкекрен ҫӑлнӑ. Шар курнисене пӗрремӗш пулӑшу парсан сыватмӑша илсе ҫитернӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем хӑйсене аванах туйнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Кӑвак ҫулӑм наркӑмӑшӗ организма япӑх витӗм кӳрет, пуҫ ыратма пуҫлать, ҫывӑрас килет. Чи хӑрушши вара – пуҫ мимийӗн гипоксия пуҫланма пултарни, палӑртаҫҫӗ шур халатлӑ ӗҫченсем. Газпа наркӑмӑшлансан тӳрех скорый помощь чӗнмелле, больницӑна каймалла. Скорый помощь киличчен уҫӑ сывлӑш пултӑр тесессӗн чӳречесемпе алӑксене уҫмалла. Палӑртнӑ инкеке ятарлӑ комисси тишкерсе пӗтӗмлетӗ. Аса илтеретпӗр, ҫакнашкал пӑтӑрмах ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пӗрремӗш мар. Кӑрлач уйӑхӗнче Шупашкар хулинчи Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртра тӑватӑ ҫын газ сӗрӗмӗпе наркӑмӑшланнӑччӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ – ача. Вӗри шыв хуҫаҫҫӗ ваннӑй тултарас тесе и ҫав вӑхӑтрах плита чӗртеҫҫӗ. Пластиковый халь чӳречесем кантӑксем лартаҫҫӗ, вӗсен клапансем ҫук. Форчкисене хупаҫҫӗ и пӗтӗм плитипе газовый колонкине уҫаҫҫӗ, чӗртсе яраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра питӗ хӑвӑрт ҫав сиенлӗх газ сӗрӗме тухать. ҫынсем 15 минут хушшинче вилсе кайма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та газ оборудованийӗсене тӗрӗслесех тӑмаллине кил хуҫисен те тимлӗхрен кӑлармалла мар. Мӗншӗн тесен хӗллехи тапхӑрта уйрӑм ҫуртсенче, хваттерсенче кӑвак ҫулӑм сӗрӗмӗпе наркӑмӑшланас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Инесса Потапова, Юрий Марков.